Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха аталантарассине республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри нумай хваттерлӗ 199 ҫурт хӑтлӑланать. Унти ӗҫсем еплерех пынипе нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсассипе тимлекен республикӑри фондӑн ертӳҫи тунтикунсерен иртекен ларура паллаштарчӗ. Тӗл пулура ытти ыйтӑва та уҫӑмлатрӗҫ. Юсава валли республикӑра та, муниципалитет хыснинчен те укҫа-тенкӗ сахал мар уйӑраҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле 200 яхӑн лапамра 468 тӗрлӗ юсав пурнӑҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе 77%. Тӗплӗнрех 136 нумай хваттерлӗ ҫуртра ӗҫсем вӗҫленнӗ. 47 вырӑнта юлашки вак-тӗвеке пурнӑҫлаҫҫӗ. 24 лапамра вара юсава хакласса кӗтеҫҫӗ. 60 ҫуртра тӗплӗ юсав хӗрӳ пырать. Ҫавӑн пекех юрӑхсӑра тухнӑ лифтсене улӑштарассипе ӗҫсем пыраҫҫӗ. Лифт оборудованине ҫӗнетессине те тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе нумай хваттерлӗ пилӗк ҫуртра ҫак ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Павел Рыдков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.